В Калужской области в одном месте, Козельский район, в собственном доме, многодетная семья. Нас шестеро было у мамы, папы, четыре брата и одна сестричка. А в Абхазию попали, я работала уже после окончания техникума, техникум у меня сельскохозяйственный. Их часть недалеко была. И вот ребята приходили на танцы, на разные мероприятия, в клуб и познакомились. Начал ухаживать, и всё, и решили пожениться. Решили пожениться с большим скандалом от родителей. Мама не согласна была, папа молчал. А ребята, молодёжь: «За чё ты убиваешься, мама? Хочет, да пусть едет». Выходит за нацмена замуж. Здесь всё, договорился, что уже на работу примут его, всё, и мы приехали, я рассчиталась там, и мы приехали сюда. Приехали сюда в конце ноября 68-го года. В Очамчире приехали и взяли такси. А дороги здесь не прямые же, а вот туда-сюда, туда-сюда. Я на заднем сиденье то к дверям, то к нему, то к дверям, то к нему. Думаю, куда он везёт, куда везёт? Ни света, ничего, горы, рано приехали. Темно ещё было. Вот, приехали и пошли там, где уже нас ждали. Идём, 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 идём под канатку. Она Джантухи в гору, в гору. А там пятиэтажки, дома. Думаю, ой, боже мой, куда он меня ведёт? Ну, в общем, другой мир. Встретили радушно очень. Да, привыкли. Ребята приходили к нему. Он работать сразу начал. В шахте? Да, конечно, в шахте. Мы жили мирно, дружно. Он вёл себя очень хорошо. Ребята тоже, знакомилась с ребятами, с девочками, газомерки, которые газ проверяли там. Познакомились, всё, и я просто как бы влилась в коллектив, как будто я там 100 лет жила. Двое. Ваня хотел больше детей, так как я одна, всё равно без родственников, всё. Его родственники тоже далеко были. А щас, конечно, схватилась, но поезд ушёл. Ҳара Тҟәарчал ҳиит, Тҟәарчал ҳааӡеит, Тҟәарчалтәи Хачлаԥҳацәа. Сыԥшәма аратәиӡамзи, сыԥшәма Чхоҭолтәи иоуп. Сымамида лҿы сыҟан, убра ҳаибадырит. Бедиа. Клацба, асварщикын. Сара акислородная станциаҿы аппаратчицас аус зуан. Сыԥшәма азавод разъем аҿы аус иуан. Тҟәарчал анкьа ишыҟаз шьҭа иҟалац иҟаӡам. Аӡәи-аӡәи зегь ҳаибадыруан, зегь ҳаибабон, гәык-ԥсык ала ҳаҟан, аӡәы акы ихьыр адыруҳәа зегь еизон, зегь еидынан, цәгьоума, бзиоума, угәы еиҵадырхаӡомызт, еиҳацхраауан зегьы. Есымша ибеиарҭан Тҟәарчал. Анхарҭа аҟан, аусурҭақәа аҟан, завод разъем шәҭахума, зариа шәҭахума, ауаа аус руан. Хар рымаӡамкәан, хар ҳамаӡакәан ҳанхон Тҟәарчал. Хәҩык аҷкәынцәа сыхшеит, хәҩык. Аӡәы дшыхәыҷыз дыԥсит, ажалтәыха ихьын, шықәсыки бжаки шихыҵуаз дыԥсит. Ажалтәыха ихьит, изчны иӷралаанӡа са исызгәамҭаӡеит, ажалтәыха захьӡыз иалыздыраауаз, саргьы ссабиамзи усҟан. Абольницаҿ дахьназгаз аԥҳәыс ус салҳәеит: «Детка, у тебя ребёнок весь жёлтый, он желтухой болеет». Уже спасать было поздно. Аԥшьбатәигьы дыԥсит, дычмазаҩхан дыԥсит. Шаҟа ихыҵуа? 15 шықәса раҟара ихыҵуан. Заҟа рыла ирыԥсахуа узааҟьаӡо, уажәы Бедиа ду, абни Чачхалиа дыҟамзи, Тҟәарчал аиҳабы, убри Бедиа ду уахь дылҵит последний. Ақыҭа зынӡа иҟамеҭ идуум, аха хар амаӡам, аколхоз ыҟан, ачаи ҷахуан, ачаи, аҭаҭын, аҟанҷ, иҟоу зегьы ыҟан убысҟанда. Ус хар ҳамаӡамкәан ҳаҟан, афатә рыман ауаа, егьи рыман инхар, хар рмамкәан убыс аԥсҭазаара. Са саб-ҩнаҭаҟны санынхоз, насгьы, нас ара санааиз, хаҵа санцагьы, аус аауан. Аус умыркагьы уоуӡамызт, аус ааугәышьан, иҟаҳҵари. Шәыԥшәмеи шәареи шәабеибадыри? Ҳаи, абра уигьы Бедиатәымзи, абратәин уигьы. Ачаи анҷахоз, ахәылбыҽха ачаи акапан рахь ҳанцоз. Убысҟан. Ари уи иара абрахьтәи акопит ахьӡын, абрахьтәиин, сара наҟ еиҳа Гәарамиа аҩада инхон. Ԥшьҩык ахәыҷқәа сыман, аиҵбы дышхәыҷыз убыс ичмазаҩхан, дыԥсит. Қарҭ, Кобулеҭ, сабаҟамыз, ԥшьышықәса самаҭәа сшәымхыкәан убыс акровать сықәиан, убыс исыршьон. Уи усгьы акагьы имыхәеит, дыԥсит. Нас усҟан абрахь даҽаџьара ҳанхон, абрахь хәыҷык наҟ. Нас абра ҳааит. Ара ҳанааи, ахәыҷқәа ашкол ахь иныҟәон, идухеит, ашкол иалгеит, арра ицеит, иааит зегьы, аусура иалагеит. Ари Виталик ихьӡуп, егьи Рамин ихьӡуп, аӡӷаб Роза. Аида, ари аус иуан Кындӷ. Ешба, Виталик. Аиеи, Ешба дыҟан убысҟан, Раул ҳәа Ешба, убра аиҳабы птицефабрика аннадыртыз убысҟан, убри имашьына дақәтәан, убраҟа дыҟан. Аҩнгьы еихәҳаит, егьиду, в общем, убра дынхон. Аԥҳәыс диман, аӡӷаб диман. Иԥҳәыс 24 шықәса лхыҵуан иара даныԥсы, ахәыҷы 4 шықәса лхыҵуан иара даныԥсыз. Иара 35 шықәса дҭан, дгылан убысҟан даныԥсыз. Когда началась война, тут уже мы были на уровне всех людей, которые здесь остались. Здесь много было русских женщин. А мои пошли все трое воевать. Меня хотели отправлять, я, конечно, не уехала. Супруг тоже пошёл воевать, да? Конечно! И он в Беслахубский батальон. С первого дня, с первого дня. Старший Эдуард, а младший Артур. Вы, когда они все собрались на войну, вы их никак не пытались остановить? А, не знаю. Артур ещё учился в этом, Тучково, поступил и перешёл на заочное отделение, в этот, в колледж, в автодорожный. Ну, какая учёба уже была? Артуршке было 18, в мае исполнилось в конце. Эдичку было 21 год. Сыновья были с отцом или в разных? Нет, они все в разных местах. Ваня сразу в Беслахубский батальон. А Артушка тоже у Атара Абхазская. А Эдичка на позициях, вот, за небом наблюдали. В общем, Агубедия, вот тут как-то, вот эти вот горы, вот эти, за этими горами. А потом Эдичка погиб 5 июля 93-го года. Когда встречали десант, вот когда десант. И вот он тогда погиб. Был обстрел уже на второй. А он должен быть, был на отдыхе. И только один день он побыл дома. Ну, все заговорили, все, мы же все были тоже встревоженные, и каждым шорохом, каждым словом друг от друга, и какое положение, как что. Вот, и тут ребята собрались во дворе, и Эдичка, конечно, спустился туда к ним. Ночами, можно сказать, и не спали. Вот, он говорит: «Мама, я должен это самое, как, пойти». Вот утром. Я говорю: «Как, ты только пришёл?» Ты же отбывали вы 3-4 дня, иногда и неделю отбывали. А он говорит: «Нет, мама, необходимо, мы должны быть там». Ушёл. Аибашьра ианалага абра ҳаҟан. Аҩны, абра аҩны ҳаҟан, џьаргьы ҳамцаӡакәа. Нас рҩызцәа абџьар анышьҭырх, даргьы абџьар шьҭыхны идәықәлеит. Сыҷкәын еиҵбы дыхәыҷын, аха ԥҳәыс дааигахьан. Аиҳабы дааимгаӡацызт, еиҵбы дааигахьан. Наоборот, аибашьра аныҟала рҩызцәа зегьы андәықәла, снап рызқәа аакыдышьшьылан, мама, аҩны шәымтәан, шәҩызцәа иҟарҵо ҟашәҵа ҳәа расҳәан. Исымҳәар имцар здыруадаз, аха абас сыхьит. Аиҳабы Роберт ихьӡын, аиҵбы Гела ихьӡын, аиҵбы дышхәыҷыз ахьӡны ԥҳәыс дааигахьан, ҩыџьа ахәыҷқәа иҭынхеит, аҷкәынцәа. Гелеи Роберти ҭахеит. Гиа убыс дышыҟоугьы, дышазымныҟәогьы ԥҳәыс дааиган, Гагра дынхоит, ахәыҷы димоуп, дызныҟәом убриоуп акәымзар, дахьтәоу агәабзиара имагәышьоуп. Дысрыххеит, дысрыххеит, анахь сара ихахәҭа кылҵәоуп, дызырныҟәаша дақәа ԥыҵәҵәо. Уеизгьы издыргәышьоз, аха ана уҳәан-сҳәан ала ана иҟоуп, ара иҟоуп, Ашба Вианор дреиҳабын. Вианор еиҵаргыланы рсписок данаԥхьа, ҩыџьа рыжәлақәа акы анакәха, аиҵбы иҿы днеины инапы икәиршан ус иҳәазаап: аиҳабы аибашьра дыҟоуп, уара аҩныҟа уца. Ԥҳәысгьы дааигахьан, ухәыҷқәа рахь уца ҳәа иеиҳәеит, аха дмааит, еицҭахеит вообще. Аиҵбы дыбылны дылбааргеит аха абҩынтәи. Аиҳабы нас ауп ибаҩқәа усҟан иҭахаз рыбаҩқәа анырыԥшааз нас ауп. Насгьы шықәсык акәым, до 16-го года, 16 шықәса рҟынӡа сакьла еизганы, Џьапуа иҩноуп ҳәа сыҟоуп, абаҩқәа аҩны инагылан, ДНК ҟазҵоз даанӡа, Москвантәи. Нас ауп ианаҳдыр дасу ибаҩқәа, нас ауп иааганы анышә анаҳ. Гела уи дшеибгаз дааганы анышә даҳҭеит, аха аиҳабы ибаҩ хәыҷқәа, ипозвоночник абаҩқәа ракәын иҟаз, уаҳа акгьы ыҟаӡамызт. Гела Москвоуп дахьыԥсыз, саҳәшьа длыман дцеит, сара ари уажә зыԥсы ҭоу Гиа сидтәалан, саҳәшьа Гела длыман дцеит. Аиҳабы ихабар дабжьаӡны ҳәа акәын ишыҟаз, ашьҭахь абаҩқәа рыԥшаауа Гиа 16 шықәса рзыҳәан аспециалист даарган, еилыркааит, позвоночники три или четыре отделения абас. Аибашьраанӡа Кындӷ дыҟамзи, Кындӷ деибашьуан ари, Кындӷ абни агыруа аԥсуа ҳәа аԥхьаӡагьы ианалагаз убысҟан, убри ара далан, убригьы есқьынагь гәаӷ рыман, уагыруоуп ара, уагыруоуп. Ари есқьынагь иҳәон рыцҳа, са сагыруаӡам, сан даԥсуоуп, дгәарамиоуп иҳәон есқьынагь, сан даԥсуоуп, дгәарамиоуп, ду са саԥсуоуп иҳәон есқьынагь. Зны сыҟан дара рҿгьы убыс, убыс адәны иалагеит, асол аҟны итәан, акрырфон ианалага усҟан сызҿитеит, Гәарамиа, бааи араҟа ҳәа сеиҳәеит, Гәарамшәа иҳәон, абас сеиҳәеит, бааи ҳәан снеит, абас сикын, ааи иҳәеит, дахьгылоу иҳәеит, даԥсуоуп иҳәеит, дгәарамиоуп иҳәеит, са саԥсуоуп ҳәа иҳәеит, Аԥсынтәыла сынхоит, абра сиит, абра сааӡеит, саԥсуоуп ҳәа абас иҳәеит. Нас аибашьра ианалага, деибашьуан убраҟа Зорик Ҷҟониа шәымдыруеи? Убри иара иҟны еицыбашьуан. Иахьагьы Виталик икарточка, Зорик карточка хахкыдоуп. Убра сыҷкәын икарточкагьы ыҟоуп. Ихала дышыҟаз убра амҩа ааигәара убыс ақырҭцәа машьынала рҿаархеит, ранҿаарха дырбеит ари, абыржәы иҳәо џьысшьон, аҵла дылган, убра саватәеит, иҳәеит, исхысуан, ихысуан, абас ҟасҵон, иҳәеит, сшьапқәа абас, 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 шьура сшьапқәа сымоуп ҳәа сыҟаӡамкәан, убыс акәын каамеҭ. Нас ари иҩызцәа ианраҳа, уахь ахысра ианалага, убрахь еихеит. Уахь ианеиха, ари иҟаиҵалакгьы ашкол аҟны днеит, Кындӷ ашкол, Кындӷ ашкол аҟнгьы икарточка кыдын убраҟа, убра дыҩнан, убра ашә ркны ду, нас заҟамҭа убраҟагьы ақырҭцәа неины иҩнан, аха иҟарҵалакгьы нас дҭыҵит убраҟа ду. Убра деибашьуан заҟа аамҭа, маҷхәума иҩызцәа ирҳәақәо, сара уа издыруаз, аха убраҟа деибашьуан, убра дшеибашьуаз убоз, абра Амиран ҳәа Џьынџьал дыҟан, колхоз аиҳабы, абри иҳәеит, бгәы иалымсуазар арахь даазгоит, иҳәеит, абра сара уаҩ дсымаӡам, иҳәеит, аӡәгьы дызбом, абра ахы ҟазҵо, иҳәеит, арахь даазгоит, иҳәеит. Бзиоуп ҳәа иасҳәеит, саргьы аҩны ааигәара дҟалоит, сҳәеит, абас ҳәа иасҳәеит. Арахь дааигеит. Араҟа еиҳабыс дҟаиҵеит, гвардиа ҟаиҵеит иаргьы. Дышԥаҭахи, сара акагь сызҳәом, абри снапы ԥысҟеит убысҟан. Аида, абас иаразнак агангренахь ибызцоит рҳәан, Тҟәарчалҟа сныҟәыргон алада, аҩадада. Санаауаз ахәылбыҽха дызбеит, даҩсны дцон, нас хымш урҭгьы дмааӡеит. Аида, нас ауп абас ҳәа ауаҩы данааи дыԥсит ҳәа. Убрахь џьара, убра архоума сыздырам, даҽа џьароума убраҟа дҭахеит. Ахы иқәшәеит, ахы иқәшәеит игәаҟны. Ҳашыԥшыз убас амашьына ахалеит, Гамсаниа бухгалтерк дыҟан абра, убри имашьына схаҵагьы дҭыҵит, уигьы дҭыҵит, иааит, ҳарԥылеит абра. Шәааи арахь, аҳәеит, ҳара ишаҳбац убас, зегьы хланҵиԥшуа еилагеит. Иҟалазеи, иҟалазеи? Нас иаҳдырит иҟалаз. Анышә дабамаҭәоу? Абраҟа. Нышәынҭра дуӡӡак сымоуп, ара зегь убраҟа ишьуп. Когда привозили раненых, мы все, те, которые здесь находились, живые, больные или какие, мы все бежали к больнице и интересовались: «Господи, вот чтобы живых ребят привозили, чтобы живые, чтобы помогали им» и всё такое прочее. В этот день привозили, и его тоже привезли. Страшный бой был. Страшный бой. И никто к нам не пришёл, ничего. Почему-то его записали Багаев Эдуард Николаевич. Год рождения другой совсем какой-то. Вот. Но нам не сообщили, что привезли раненых. В 9 часов утра Миша этот стучится и говорит, ну, естественно, выскочили мы обои с Ваней. И говорит: «Слушайте, какого-то Багаева привезли, этот, не знаем, кто это, я не видел», — говорит. Ну, я, естественно, конечно, бегу, ой, ой, Господи, бегу, бегу, не иду, а бегу, иду. И, конечно, куда? В приёмный покой, в приёмный покой. А у нас девочка со мной работала, смотрит на меня и у этой сотрудницы спрашивает: «А что, это её сын?» Я говорю: «Где, где Эдик, где, где Эдик?» Эдик мёртвый. Меня тоже повели, ну, естественно, сами знаете, как поведение матери. Я не думала, что вот так сообщили о его гибели. Ну, естественно, мы сразу же забрали его. Это уже не жизнь была. Его в 5 часов ранило, сделали обезболивающий ему этот укол. Машин не было. Если бы, говорит, вовремя его, он истёк кровью. Если бы, говорит, была машина, но была, может быть, машина, но одного-то не повезут, потому что идёт бой, ещё же ребята раненые попадают. А когда его начали обследовать, где что, а где его ранение, где ранение? А его ранило вот в правый бок, и незаметно было раны, осколок какой-то вот попал. Так мы его похоронили с этим осколком. И всё. И жизнь для меня закончилась. Илыԥҳақәа блит шәымбо, илыԥҳа аҳауа дҭалеит. Нас аврачцәа еиҵырхырц ианалага, саҳәшьа дидгылан, сара абыржә зыԥсы ҭоу сидтәалан. Егьи саҳәшьа дидгылан ду. Ара иалҳәеит, ирыԥҳақәа аҳауа анҭарҵа, аџьџьаҳәа абжьы геит лҳәеит. Иԥыжәжәеит ирыԥҳақәа. Сара ишыздыруа, ишсарҳәоз, авертолиот антәа ақырҭцәа акәшан иҟан. Иҭыҵша-ҭыҵаанӡа аӡәы изымчҳазт, инервқәа дазыдынаны, аҟәҟәаҳәа нахысла иалагеит. Иҭыҵыз зегьы убра иршьит, иҭымҵызы авертолиот шьҭыԥрааны иаманы ицеит. Саҳәшьагьы дрыцҭахеит убысҟан убра. Саҳәшьа гәакьа Ԥацациа Нели ҳәа. Алмасхан аԥхьа дҭахахьар, нас схәыҷы дҭаханы сара аҩны стәома лҳәаны, лҽеилалҳәан, ахаҵа маҭәа лышьҵаны агруппаҿ днеит. Виано Рашба игруппа. Ду убырҭ схәыҷқәа дрыцҭахеит ларгьы. Сыҷкәын ани Рамин, Украина, Макеевка дыҟан. Убрахь аус иуан уи, абра ашкол далгеит, ар далган дышааз, наҟ дцеит, убрахь дыҟан. Иҳәеит, зегьы арахь шәааи. Ари Виталик изынгьы иҳәеит, арахь уааи. Ари иҳәеит, сара убрахь сцаны сыбналазшәа, иҳәеит, нас аибашьра анҵа сара сышԥаауеи, иҳәеит, арахь имуит ари ду. Ахәыҷгьы, аӡӷабгьы, аҭацагьы убрахь ицеит, убри ҳара ҳаԥсҭазаара абас иҟан, схаҵеи сареи ҳаҟан абра, 98-й азы схаҵа дыԥсит, нас схала сыҟан зынӡакыс. Ара сыҟан, ара сара сышьҭаха сашьцәа ҩыџьа иршьит, сашьеиԥацәа иршьит ҩыџьа-хҩык. Изҭахымашәа сара акыр, сыҷкәынцәа ирҭахымызт, абарҭ, Витали Рамини рыҩны ашә еилыркит, иҟалеит абра убриза, абас ианыҟала ашәқәа дыркын, зегьы ихыҵны дцеит, рыҩнқәа бааны, рнықәа изҭахымызт убыс. Сара сашҭаҟны схәыҷқәа рыхьӡ рҳәарц, анышәынҭраҟны ауаҩы даарц, абри азын исҭахымхеит, исылшан аҵы, иахьынӡасылшо, сыԥсаанӡа. Я осталась ради Эдика. Кто к нему придёт? Кто будет его наведывать? Кто будет за могилкой ухаживать? Да, у ребят было желание, особенно у Вани. Было желание уехать на родину, в Осетию. И так что я ходила, и все ребята были безымянные, нет фамилии, имя, отчества, но без родителей же были добровольцы. И вот мне доставалось, я и за могилкой, за Эдиком ухаживала, и за ребятами. Вот так остались. Иаанхаз дызныҟәаӡом, Гагра дынхоит, убыс дшыҟаз ԥҳәыс дааигеит. Тҟәарчалааи сҭынхацәеи Хачлаа аҟазарақәа, ӡааӡәыргы ҟазара зегьы еизаны ачара ду изыруит, аиаша азыҳәан. Акагьы агмырхакәан, ашәаҳәара, акәашара, афатә, ажәтә, зегьы ыҟан. Уи сара сымацара сакәым, Тҟәарчалаа зегьы еигәырӷьеит. Даже ЗАГС аныҟарҵоз иҵәыуақәазгьы ыҟоуп, лара аҵкы шкәакәа лышәҵаны, иара аколиаска даныртәаланы ЗАГС аҿы даннаргаз дызбаз исарҳәеит ашьҭахь: «Мы стояли, смотрели на него и плакали», рҳәеит. Сара сымацара ара сыҟоуп, избанда, абра снышәынҭрақәа ааигоуп. Снышәынҭрахь снеиуеит, сааиуеит, дара хаҵеи ԥҳәыси Гагра иҟоуп, абольница авараҿы инхоит. Ахәыҷы дрымоуп, 20 шықәса зхыҵуа, ауниверситет дҭоуп. Аиҵбы иҟынтәи ҩыџьа аҷкәынцәа ыҟоуп, Аҟәа инхоит, аӡәы аҷкәын еиҳабы ԥҳәыс дааигахьеит, ҩыџьа ахәыҷқәа аҷкәыни аӡӷаби имоуп. Аиҵбы дахыԥахьеит, 33 шықәса ихыҵуеит, аха макьана ԥҳәыс дааимгаӡац, абас инапы иҟьоит, иауҳәартә ԥҳәыс даага ҳәа. Шәбара иаауоу урҭ? О, конечно, что вы, ҳәарас иаҭахузеи, акгьы рықәсырхаӡом. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан аҳабла ҿыц аҿы хә-уаҭахк иҟазар, ауаҭахқәа сырҭеит сара, ауаҭах сезызуазеи, исымҭиӡеит. Шаҟа иаҳәазеи, сҭеицызази, исымҭиӡеит. Уажәы смоҭа еиҵбы исҭеит, ԥҳәыс дааигар, иуаҭах ыҟоуп, ицарҭа ыҟоуп. Сҭаца лхаҵкы сцааит, Дарышԥҳауп Фатима ҳәа. Иахьӡузеи, уахь снеир, сырбоит, аха исҭахӡам. Макьана схы сахәартә сыҟоуп, аҽакоуп, исҭахӡам. Нас схы самыхәо сҟалар, ара саанрыжьӡом. Лассы-лассы аиҳабы даауеит, аиҵбы даауеит, смоҭацәа аауеит, ицоит. Са сцоит, избоит. 1 сентября 85 лет исполнилось. Агәабзиара азыҳәан сара сызҭаху, убри аҩыза агәабзиара иоуааит сара сышықәс аҟынӡа даннеиуа. Сара сыхшара зегьы бзиан. Зегьы бзиан. Сыхшара амҩа ианырҵаз рыҳәсақәа, убри амҩа иануп сҭацацәа. Исызҳәоит ажәакала, са сҩыза аҭацацәа аӡәгьы димаӡам, са сҩыза амоҭацәа аӡәгьы димаӡам. Убыс ибзиақәоуп. Нас шәмоҭацәа аало аҷкәын иҟынтәи? Аҷкәын иҟынтә иаауеит, ари иӡӷаб уи зынӡа ибзианы, Зарандиа имоу уи дхаҵа бзиоуп, уигьы даауеит, зынӡа ибзианы исыхәо. Ну вот Дарико — это внучка, Олежка — это внук, это Артуровы дети. Олечке уже 26, 27-й, замуж не собирается. Олежка женился вот на Ашба Ланочке. У них уже две девочки. Одной 1,5 годика, другой 2 месяца. Вы прабабушка уже. Прабабушка, да. Они в Сухуми, да, живут? В Сухуми. Ну какие девочки, девочки, ну какие, дай бог, чтобы вы выйдете замуж или как-то, чтобы у вас детки такие были. Ну какие замечательные! Она какая умница, Лана Небеска. Мы и туда приезжаем, но не часто, не часто, они чаще. Но Артур здесь с вами или там тоже в Сухуми? Нет, Артур в Сухуми. Вот он, ну, наверное, вот сейчас уже месяц, как он устроился на работу. Но нам не нравится. Учиться не пошёл. Учиться, когда война закончилась, он имел право и туда восстановиться, в Тучково. Какая учёба? Я что видел на войне, говорит, я не смогу учиться. Ну, контузия не единожды была. Вот там тоже бои очень сильные, очень. Нет, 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 боль никак не утихла, нет. Уи ахьаа хаҵшьа амаӡам. Инасгәалашәак, схала стәами, мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә, уи ианысгәаламшәо ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха сылаӷырӡқәа анаауа мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә исызгәаҭаӡам, сылаӷырӡ анаалак, санычыхә-чыхәлак, уи сылаӷырӡ аауазаап сҳәо. Конечно, нас ана анышәынҭра агәышьоуп, аиҵбы уаҩҵас джуп, ауаҩы ишиқәнаго, аиҳабы ибаҩқәа роуп. Снеиуеит, сааиуеит, снапы нықәышьшьуеит, ҩык касҭәап, ӡык расҭәап. Убра снеины санааилак, дара баны саазшәа соуп. Ахгара ахьӡума убри? Уаха санышьҭало, гәҩанынӡа сышьҭалом, санышьҭало, самхацәаргьы нас сааҿыхоит, исгәалашәода, сҳәода. Аума аамҭада, заҟа схәыцуа уи анцәа идыруеит, уаҩы издыруам. Абас. Сара сыхшара зегьы бзиан. Зегьы бзиан. Сыхшара амҩа ианырҵаз рыҳәсақәа, убри амҩа иануп сҭацацәа. Я так воспитала их патриотами. Я воспитала так. Если где-то что-то, где-то случилось, помогти, где-то старший, где-то подъехать там, чтобы подвезти или помочь сумку принести. Нет, они патриоты. Они патриоты. Ваня тоже такой. Мы не обижены. Мы сами, знаете, как, ну, вот как-то мне нравится Абхазия. Вот иду с кладбища, особенно тогда, когда хорошая погода, и вот осень, ещё зелень, и вот наши сопки, ну, небо синее, сердце ёкает. Всем жителям Абхазии, всем, особенно ткварчельцам. Это герои, те, которые выжили и которые остались, не бросили. Самое главное — здоровье, любви друг к другу обязательно, уважение и жить долго-долго, дожить до хорошей жизни, которая была до начала войны. Сара исҳәеит аҳәара азыҳәан, аха иԥшӡомызт, конечно, рҩызцәа зегьы еибашьра ицеит, дара ҟәаԥ-ҟәаԥӡа сара исыдтәалазма, скылхьынтәалазма? Уи ҳәарас иаҭахузеи, акы еизҳахьан, идуқәан, абџьар ркыртә иҟан, дара итәозма? Ҳаԥсынра иқәынхо азыҳәан уаҳа Анцәа иҟаимҵааит уи аҩыза, зегьы аиааира рго иаанхазы еижәны, убыс имԥсуа аӡәгьы дыҟаӡам, еижәны имԥсуазар, амашәырла аӡәгьы Анцәа дҭоумырхан. Ишԥаныҳәам, аиааира ҟамландаз, ҳашԥаҟалоз, ҳабаҟалоз? Ҳиааиндазын, ҳашԥаҟалоз? Са сыҷкәын ҭахеит, аха сыҷкәын еиԥш маҷхәума иҭахақәаз? Рацәоуп, анацәа абас аиқәаҵәақәа зшәу маҷхәым ами. Сара ныҳәоуп, избанда Аԥсынтәыла мыӡит, ашьапы иқәгылеит. Аида, ибзианы иҟоуп, шьҭагьы ашьапы иқәгылааит, уаҩтәи апрезидент, сара молодец, уара сҳәо даналҵ убысҟан, сара сзын зегь бзиан, Арӡынба зынӡа дыбзиан, Багаԥшь зынӡа дыбзиан, Аслан уи сара изысҳәозеи ацәгьа, са уеизгьы-еизгьы, аха уигьы зынӡа дыбзиан, аха уаҩтәи зынӡа дыбзиоуп. Абаҳча сыҵоуп хәылбыҽхала, ашәҭқәа срызҵаауа. Сныҟәоит стәаӡом, аха дызбом уӡбахә сазҳәауа. Узбом, сыԥшӡа, сзынужьзеи ас иахьа? Исуҭеит, исуҭеит сызгаша агәырҩа. Уаҳа сықәлом уахь абаҳча хәылбыҽхала сара. Уаҳа ашәҭқәа абаҳчарахь сызгәышьом рбара. Узбом, сыԥшӡа, сзынужьзеи ас сымҩа? Исоуҭеит, исоуҭеит сызгашаз агәырҩа.